Alors nyango asu kala boso idiba bwam. Na dikasi na edube ndene nde disengino musia mongo onya na otute na otukwengo owumso na wumse omundi mwa mbongo otute pe na bana bongo obeni nyongi na lobene so na ekwali na lenene opata pem njika mwendi omatombele no mbo anyese onyola bipoidi bongo. Baye nadidi ditope dikwale dimabambo waso na longenge disopele nona diswele mboa yanikande na mingenge. Yango su obendi kaki kiele lino beno na omene mbo sawa mbwango nya njonjo ndi na ninya bona do nyina weno munja king eponya mbo sawa disime nde nongo wapunda bwaba njika mwenji wa atombele na onyola bunya ba kiele na la poteji ye na yoki yoki na bikindi. Na bende mwenji sangwa sonya sam Jean Idwala bel alo nde na alanga no kiele na be na kwasane pito nango nya njonjo na nya nango amegeso bato bese. Yango sula somele wa bepoedi babwam oni wa senyi na nyinde wa safrensi nde na baese batete baso na badangwa wana nyamongo mina me isungu mibe na mbole kaneni ba kwa na ombo wasu etom ne dube msango mbe na wanyango su lisomo. Bodubwaba ne sodi sodi angosoya tori elemba ilangwe bamba benyango nanikande eti binobe isomone mukama Yesu dongo abino dibula bele bawenyana bawedi banitusabe masango mabu manitubabe nitekwala obawele na ate yende na mene na tena kwangu nga baba edubabe bakwayave ebusena indengeri makusano itimpene misimama bana basu Binyomakom Lobi Mongele Mabanaba Cameroun Besse.